Diyos maray na hapon sa Indogabos, mga tugang. Pagirumdum po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kang banal na misa. Paki-off o ilag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, ang pagpicture o pagtext, urog na sa laogang Santa Misa. Mantinurun ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalus po. Matindog po kita para sa opening hymn to our novena to Senior Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels' choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O Senior Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings that we may endure them for your sake. We beg you, Senior Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish because you wish, as long as you wish. Grant us, Senior Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity.
Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord have mercy. Christ, have mercy on us. Lord have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. responds to the supplications. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, as sinulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagkasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatayan mina an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini. Naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika, mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapong nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibigay mo kami. Sanudes Tadeo. Ipamibigay mo kami. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Sa liwa, Diyos maray na hapon sa Indogabos, mga tugang. Ngunyan, memorial ni San Timoteo Asentito, mga obispo. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Mga misa pasasalamat, kahagada ni Shane Brian Molion and family, LV Peralta, Mr. and Mrs. Rosemary Nawarin. Pasasalamat man ni Jennifer Lopez. Espesyal na kahagadan for healing and complete recovery of Belen Amurao, kahagadan kang Daughters of St. Jude. For fast recovery of Edison Nuwal ni Pura Joan C. Lota. For health and healing of baby Asher Kenzo ni Mommy and Daddy. To pass the SELE January 2026 of Marneth Elorde del Castillo, Candel Castillo family. For successful medical tests and treatment of Marifina Bernabe ni Attorney Jesus Roberto Bernabe and family. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Rosita, kahagadan kan Kumon, Legazpi City. Kay Ernesto, Honesto, Asinlita, kan Clemente family, para kay Arnel, para sa iyang birthday, ni Charinel and Rita Infante, kay Teresita, ni Mayra Namia, Sabina Asinsofeo, ni Verly Esquilon, Maximo kang Toledo family, Aljon kang Alejo family, George kang Dino family, Pedro Jr., asin Hipolito Sr. kang Del Villar family, Gretel Bay, Quirino asin Orlando kang Tan family, Azucena ni Ruben and family, Felisa asin Antonio Sr. ni Jennifer Lopez. Sa kalag ni May, kan Buraguis Elementary School faculty and staff. Asin man sa kalag ni Amelia, ni Lily Raitana and Rosemary Melia and family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sangarang ka na mga sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katoninungan, Isu Kristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, simpakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako, antaan sa makasalan, tangani magkanag kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo asin, sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kaguranan ng Diyos. Mahirak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa makasalan. Darahon kita sa buhay na dahing kasagoran. Amen.
Mamibig kita, O Diyos na nagbiyaya kay San Timoteo asin San Tito, ngin mga sa apostol na kabagsikan, warasan, hulikan sa indang pamibi, na mantang kami nabubuhay sa panahon na ini, na matanos sin banal, magkanigong makaabot sa langit no na erokan, huli kay Kristo kagurang nanyamos sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Pagbasa sa ikadwang surat ni San Pablo ki Timoteo. Surat na hali ki Pablo, na apostol ni Kristo Jesus, uli sa kabutan nin Diyos, asin sinugo, tanganing magbalangibog, kang ipinanugang buhay na nasa sato, diyan ki Kristo Jesus. Para ki Timoteo, na namumutan kong aki, mapapasa imo lugod ang biyaya, pagkaherak, asin katuninongan kan Diyos Ama, saka ni Kristo Jesus, na satong kagurangnan. Nagpapasalamat ako sa Diyos, na sa kong pinaglilingkudan, sa malinig na konsensya, siring kan paglingkod kan sa kong mga ginikanan, mantang ginigirumdum taka sa danay kong pagpamibi. Nagigirumduman ko ang mga pagluha mo. Kaya, aldaw banggi akong nagmamaawot na mahiling ka. Tanganing mapano ako ning kaugmahan. Nagigirumduman ko ang tunay mong pagtubod. Siring kan pagtubod kan sa imong lola na si Loida, asin kan sa imong ina na si Eunice. Naniniwala ako na igwa ka man kan siring na pagtubod. Kaya pinapagirumdum taka na urog mong gamiton an itinaos sa imo nin Diyos. Kan iduta ko sa imo an mga kamot ko. Hulita an Espiritu na itinaos sa to nin Diyos, bakong nagpapatalaw sa to. Kundi pinapano kita ning kapangyarihan, pagkamuot, asin pagpugol sa sadiri. Kaya day ka masupog, na magpatotoo para sa satong kagurangnan. Di mo man ako ikasupog, ako ang nabibilanggo para sa iya. Kundi akoon mo an sa imong kabtang sa mga kasakitan dahil kan marahay na bareta, sa tabang kang kapangyarihan nin Diyos. Ang tataramo ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sagod pa man, mamumuot ako sa iya. Sagud pa man, mamumuot ako sa iya. Nakipagtipan ako sa sakuyang pinili. Nagsumpa ako ki David na sakong oripon. Magdadanay an sa imong kapag-arakian sagod pa man. An sa imong trono sa gabos na panahon. Sagud pa man, mamumuot ako sa iya. Masabi siya dapit sako, ika ang sakuyang Ama, sakuyang Diyos, gapo na nagliligtas sako. Asin gigibuhon ko siyang panganay, pinakahalangkaw sa mga hade nin kinaban. Sagud pa man, mamumuot ako sa iya. Sagod pa man sa sakuyang pagkaherak sa iya. Sagod pa man ang sakuyang tipan sa iya. An sa iyang kapag-arakian, magdadanay sagod pa man. Asin an sa iyang trono, siring sa mga aldaw nin kalangitan. Sagud pa man, mamumuot ako sa iya. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos kini nagpili pang kagurangnanin 72 na lalaki. Sinugo niya sindang manduwa-duwa na mag-enot sa iya sa mga banwa asin mga lugar na dudumanan niya. Sinabihan niya sinda, dakol an anihon, ala gadikit an paraani, kaya makimaherak kamo sa kagsadiri ka na anihon, na magsugo ni mga paraani sa sayang anihon. Lakaw kamo, sinusugo ko kamo siring sa mga kordero sa tahon mga lobo, day kamo magdaranin pitaka, bag o sandalyas, day kamo magtaong galang sa kisayman sa dalan. Paglaog nindo sa arinman na harong, magsabi nga una kamo, an katuninungan mapasaharong na ini. Kung ang nag-eerok diyan, mamumuton sa katuninungan, magdadanay sa iyan katuninungan. Kung bako, mabalik iyan sa Indo. Diyan kamo mag-erok sarong na iyan, magkakan kamo mag-inom asin ano man na itaw sa Indo. Pulitaan trabahador maninigong bayadan. Day kamo magburubalyo sa manlain-lain na harong. Paglaog nindo sa arinman na banwaan na mag-ako sa Indo, kakanon nindo an ano man na itaw sa Indo. Bulungon nindo ang mga nagihelang sa banwaan na iyan, asin sabihan nindo sinda, karanina sa Indo ang kahadean ni Diyos. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Hindi po ang dikit na background kay San Timoteo asin San Tito. Si Timoteo, nagadan kan paon 97, no? So, enot na siglo o century kan Christianity. Pigasabing siyang naging enot na bishop o obispo kan Ephesus. Nangunyan na sa Turkey, ini pong lugar na ini. Saro siyang missionary, as in kaibahan, compassion, companion ni Saint Paul. Kaya baga susurat ka sa bago, so binasa sa first reading, was a letter of Paul to Timothy, no? Part ito kang surat na ito. Taga-Listra siya, sariling lugar sa may malapit na sa Italy o sa Greece, pero still part of siguro kan Holy Land, no? He was the son of a Jewish woman named Eunice, no? Nabanggit man sa binasa, as in sarong Gentile, nag-Grego. Converted to the faith by Saint Paul, he became a very valuable assistant and companion to him on several journeys, such as those in the Corinthians and Thessalonians. Si Tito naman, halos pareho lang na taon na nagadan, taon 96, disciple and companion of St. Paul, to whom the great saint addressed one of his letters referring to St. Paul. Winalat siya ni St. Paul sa isla kan Crete, to help organize the church. Ini pong Crete, saro pa ining isla kan Gresya o Grego. According to the historian Eusebius of Caesarea, sa iyang libro, Ecclesiastical History, nagsirbi o naglingkod si Tito bilang enot na bishop kan Crete. So pareho po ini naging obispo, si Timoteo asin si Tito. Ang magayon na reflection na despite the fact na mga converts sinda, di po nag-alang-alang ang simbahan na gibuhon silang mga obispo. Because
in the later part of Christianity, nung nag-organize na ang Kristyanismo, may mga standard na pigpaluwas kung ano mga qualification kan sarong obispo. In many of the letters of Paul, no, lalo na di kay Timothy o kay Tito, the letter of Paul to Titus, to Timothy, nagbabalangkas kang mga desirable qualities kan sarong obispo. Of course, tayo naman yan, pigsunod gunyan. Araw baga kang married only once. Tayo man dapat mag-agom mo niya ng obispo. O kaya, dikit sa na mag-inom ng wine, o dahil masyadong mahilig sa alcohol, dahil tanaaram po ngunyan, no? Pero, dahil nga, saro naman na, kung baga, ministry, o cabinet, ang apod baga sa Vatican, kang mga cabinet ni Santo Papa, mga dicastery, no? So, saro sa mga dicastery, iyo ang office of the bishop. Di ko aram, pero garo kan itong sarong Bicolano na bishop o naging aning cardinal na taga Birac, Catanduanes, kung natatandaan nindo, si Bishop Francisco Sanchez. Tama ba ako? Francisco? Jose. Oh, sorry. Nag-head po ini kanining dicastery of the bishops, if I'm not mistaken. Otherwise, so clergy, no? So, bot sabihon, continuous ang pag-adal kang kaaning mga ministeryong ini, mga ministries, dahil sinda po sumahalili o masunod sa Santo Papa. Of course, there's the so-called cardinals, pero so cardinal, more on ministerial, no? More on mga celebrations, no? Yun ang pagtingin ko, no? But the bishops are supposed to be well versed in the theology, no? If not philosophy. Kaya po kung baga mas malaki ang hinahagad sa obispo kesa cardinal. Kasi sa cardinal, madali na lang 'yon. Na garo advisor lang ni ni Santo Papa. Kaya siguro mahiling ta sa istorya ni Tito as in Timoteo na may mga times bagang pig-anggutan ini ni St. Paul, no? Siyempre, convert, dahil mapaman-aram ang pagtubod. Pero, of course, he was also patient with them. Dinulita, siya man baga, ali man baga sa Judaism, si St. Paul. So, ano mga pagkakaiba nila? Si ining duwa, mga Grego, baka man sila mga Hudeo, no? Kaya lang na-convert, no? Nagi silang Kristiyano sa tabang karon ni San Pablo, as in, susog digdi, nagi siyang valuable companion sa sayang pag-missionary journey ni San Pablo. Kaya, itong mga podan giraray sa Ebanghelyo na magpangadji, maghagad sa may-ari kang aaniyon o vineyard na iyang kagurangnan na magpadaranin mga paraani dahil na daang o wara ng maani. Nagtataka lang ako kung bakit aniho nagad ang nasa nakabugtak. Bakit hindi mo na yung magtanim, no?
Yun ay po kasi, nagre-refer naman sa ginibo ni Jesus na work of salvation. Immediately after Paschal mystery ni Jesus, no? Pagtios, pagagadan, pagkabuhay liwat, ito po ang Paschal mystery. Luway-luway nang nagdadakol sa mga nagsasanib o nagsusunod kay Jesus. Igwang sa mga silent na nagsusunod, araw kay Nicodemo, araw kay Arimatea, no? And all of this, sa mga babae, nag-iiribas sa inda, nagtataong pagkakan, etc. So, bot sabihin, igwa ng prutas, may aniho na, no? Kaya lang, yun na nga, kulang kang workers, kulang pa so magiging additional na apod kay ni mga paraan ni. Remember, sabi sa Ebanghelyo, Jesus sent again 72 more. 72 more. Nakairiba siguro ining duwa si Timoteo asin Tito. Pero siyempre dahil manggaro kairiba ni San Pablo. Pero if you add 72 from 12 to 12, ilan na yun? 80 plus na, di ba? Yun yung naunang batch na yun ang naging pundasyon kang Catholic Church. So, sana ang nasabing foundation, alagaan ta, pangadjita, na day mabuwag, kasi kung day ng pagtubod, ang tawongon yan, baka mag-crack ang foundation. Although, sabi ni Jesus na, no, even the jaws of death, no? Yung mga kalaban ng mortal, ng simbahan, day hanggang makakarumpag kayan. But still, we have to pray, especially for more missionaries, more brothers and sisters, na maduman sa kung sain, pulita, pigaapod sindakan, Ebanghelyo. Gaman po, baga sa Neo Catechumenate, no? Nagduduruman sinda sa lugar na sabi day man aram, no? Without bringing any money, no? Pero pag apod duman, bahala na sinda kung paano sinda maghanap kay kwarta. Pero more or less, yung pinapadumanan na lugar, ayaw man na yung mga Neo. So, minsan, day man masyadong nadipisilan. Pero at least, they try to follow, no? The simplicity, no? The humility of somebody being sent, no? Takong minsan, so pipadara ba kasi reklamo, pamasay ko ngaya, subalon, so allowance, di ba? Karon day na makalakaw na daing tatauan, no? Pero kay itong panahon, wala. Sabi ni Jesus, no support, no pitaka, no palikboy. Talagang makikita mo ang detachment, no, from the world. Tainidang world, diyo da po ang nagsusuporta kay Satanas. Di ba? Trying to snatch people away from Jesus, tanganing divert them from the worship of the true God. So, dakulaon ang anihon pa, marami pa, dakulon pa nagbabaralik, na bigrilingawan ang binunyagan o ang baptismal promises. Pero, we always trust that prayers can do miracles, can do the impossible, kasi nagtutubod kita sa bagay na yan. Idinudulot niya mo ang araw ng sinatinan.
maibig ka mga tugang tanganin sa ko asin sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakaman. Ako on manlugod, kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibig kami, ako ang mga atang kan sa imong banwaan, na dinudulot sa kapista ni San Timoteo asin Tito. Asin kaugaying gibuha kaming maninigo sa dalisay na puso o liki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamana daing kasagkoran uligi Kristo na sa mong kagurangnan. Hulita sa piyesta ni San Timoteo asin Tito, pinapagmamunggayo an sa imong simbahan. Nin makidiyos na pagkabuhay, hinuhulitan kan tataramon na hinaharubay, asin nantabayan kan sa iyang sa indang pakiolay na ayaon sa imo. Kaya kay ba kandak kadakol-dakol ng Angeles sin Santos nagaawit kami kan himno kan kaumawan daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 kagurangnan, Diyos inmangahukton. Ang langit asin daga, manukan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, paladanan minaligdi sa ngaran kang kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang banal, borabo ng gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabadala ka ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo, kan siya sa rugaring nabuot pinagpasuliban sa pasyon, nagkuhanin tinapay, sin pagpasalamat, binaakini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamagabos, sin mag-inom kay nintay niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkadaganan mo, kagurangan, ipinapamaretayan mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinabahayan. Sa kuda ikaw ang naton. Kaya kami na nagurumdom sa iyong pagkagadan, sa iyong pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong mga gurangnan, kining tinapayin buhay, asing kalis, ang kaligtasan, nagpapasalamat, na pinapagkanig umong mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kangawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdam ang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilig ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong Obispo, si Joel,
asin kang gabos na klero. Siring man garamdamas sa iyong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog ng pinapamibi, ginigirumdum sa misang ini, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiban Santa Maria Bire na inaakan Diyos, ni San Jose, sayang esposo. San Judas Tadeo, as mga banal na apostoles, San Tito asin Timoteo, asin gabos na santos, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Mag-aumawas ang pamuraway sa imo, siring man huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos na kagalangan na sing kamarawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, sin pinatuod kan Diyos noon ang kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, an sa mong kakanon sa raldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimiwi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, sin manligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangdaan kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilinga, sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkani ko siya mapatuninong, asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan, ika na bubuhay nagahadi, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan kamo kan tandaan katuninongan. Peace be with you. Peace. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinabang, kaheraki kami. Cordero ka Diyos na nagpaparang, kan mga kasalan kan kinabang, kawi kami ning katuninungan. Uyas tong kagaran ni Kristo, padagos nagpapamibi, nagahagad, kadakol na paraani sa anihon,
kan bilog na kinaban. Siyang kudero kan Dios, nagpapara kan kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod, sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pagtamanong kita kang hawak kay Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sa imong simbahan, tandaan ang hawak mong bahag. Pinapayasin mong inaako sa imong hawak asin dugo. Sa pag-irumdum ka sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag sa imong kamurawayan. Mamibi kita. Nagurangnan sa moyang Diyos sa mga sakramento na sa mong inako. Magpabasog sa mo sa pagtubod na iyan, na tinukdo sa paagikan, paghulit kan mga apostoles, sinbidantayan huli, kan pagmakulog ni San Timoteo asin San Tito, huli ki Kristo sa mong kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo kan Diyos na makakaman asin mamamuto ng Ama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Dinudutan na banal Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Evening, Father. One day to these islands as gift and in pledge, God sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts.
Amen.